Ba Lesa baitemenwe ecalo ca panshi ukwakuti ne kupela Umwana wabo uli enka, ati onse ukacetekela muliye takonalwa ayo, sombi ati akabe ne mweo inshiku pe. Pakuti ba Lesa tabatumine Umwana wabo mu calo ca panshi mu kucishinina, sombi ati icalo cikapulukile muliye. Lelo ba Kristu bali ne bakubalonda mpangana mpangana. Amabuku ane alibulishishe ukutatika ukucepele ukwa kucetekela kwa Bwina Kristu. Neli amabuku ambi alalabila pa fintu fimbi, neli pali fintu fimo ukupusene, ici cebo cabo cifumine mwi buku lyakwe Luku. Ndukukulembela Teofilo utemiwe, ifya fintu ifyo fikitilwe pali fwebo, ati unjeshiba bucine bonse ubwa pali fyo. Mu nshiku sha mfumu ya Baloma Kaisa Augusto, ili Elode umukulu ali ni mfumu ya Judia, ba Lesa balitumine nkalamba Gabrieli ku mwanakashi umushike mu mushi wa Nasaleti. Ishina lya mwanakashi ni Maria. Witina Maria, pakuti wabona uluse lwa ba Lesa. Ukemita ne kufyala umwana umwalalume ne kumwilika ishina lyakwe ni Yesu. Mbe ifyo fikaba shani kuli nebo ne mushike? Umupashi uswetelele ukesa pali webo, pakuti pali fyefyo umwana ukafyalwa akelikwa uswetelele wa ba Lesa abacilile. Ubufumu bwakwe tabukashilapo. Maria alile ku mushi wa Judia mu kubona umufyala wakwe Elisabeti, naye uwali ne pafu ilya cimpelampela. Elisabeti! Maria! We mukwasi Maria! Ulishuchile pa banakashi bonse, kabili alishuchile umwana uukafyala. Pakuti lyankelyo eli naumfwa ukusekela kobe, umwana munda achiluka ne kusemba. Umutima wanji uli kubalemya ba Shikulu. Umupashi wanji wasemba muli ba Lesa bakupulusha banji. Ifitentekwa fyonse fikalukungita ati ushukile. Nga mwishibe mwe bantu mwense aba mu Nasaleti, ati koti lifunde lyakwe Kaisa Augusto, kukaba ukupenda kwa twalo utukomekelwe utwa Galili na Judia. Abantu bonse balyelelwe ukulembesha bwangu muli tumishi ne mishi ya cifyalilo cabo. Maria naye alile ku Betelehemu wa mu Judia mu kulilemba pamo na Josefu uwalukumwambisha. Sombi tamwalipo mpunda mu ng'anda ya bensu mu Betelehemu, mwali lukoso ikililo ca ng'ombe. Kabili eko bali abembeshi mu calo ico cenka abalukulama itanga lyabo ubushiku. Eli nkalamba ya ba Lesa yabwenekele kuli bo, ne buleme bwa ba Lesa ne kutuba ponse pali bo. Kano kenka akasuba bafyalwa kuli mwebo mu mushi wakwe Davidi abakupulusha ba Kristu ba Shikulu. Abembeshi balibutukile mu kubona ulukece mu kililo ca ng'ombe, kabili e batangile ukupalanganya icebo iciweme ica mushike ne mwana wakwe uwakupulusha. Pa kupita umulungu pa mpindi ya kumukopola umwana, balimupele ishina ati ni Yesu. Naye Josefu na Maria balimutwite ku Jerusalemi mu kumupela kuli ba Shikulu. Mwi tempuli emo ali umuntu ulungeme, kabili uulipele, uyo uwalailwe ku Mupashi Uswetela ati teti akafwe, ili tangabona ba Kristu, ishina lyakwe ni Shimeoni. Mwe ba Shikulu, sumineni ati umusha wenu aye ne butende koti lishiwi lyenu. Pakuti amenso angi abona ukupulusha kwenu. Uyu mwana usalulwe kuli ba Lesa, Mwebo mwe bilo nga mulukushukile. Lomba ili bashilile imilimo yabo koti lifunde lyakwe Mose, balifumine ku Jelusalemi ne kubwelela ku Nasaleti. Ili Yesu akumenye imyaka 12, Josefu na Maliya balimupintile ku Jelusalemi ku kitenge kya muchiluko. Sombi pa kubwelelabo kwabo ne kulukulanguluka ati umwana ali nabo, Yesu alishele kunuma. Balibwelele ku mushi mu kumufwaya. Pa nshiku ya bushitatu balimubwene mwi tempuli alikele ne basambishi ne bakulu. Mboyi ni mwana bani ulukwipusha ifya kwipusha ifi? Alifumine ku Nasaleti. Twalukulanguluka ati tuli nakwe mufi itulukileni pa bulwisha. Bonse abamumfwile balikankamene. We mwana, nindo watukitile ifi? Bawiso na nebo twalukufwayafwaya ne kusakamana. Nindo mwalukumfwaila? Tamwaishibile ati ndelele ukulukulipa milimo ya ba Tata? Naye alile nabo ku Nasaleti, kabili ne kukula mu mano na mwifumbi, ne butemwe bwa bantu ne bwa ba Lesa. Mu mwaka we 15 wa bufumu bwakwe Tibelia, ili Pontio Pilati alukwikalika Judia, na Elode ne kulukwikalika Galili, kabili ili Anasi na Kayafa bali bapapatilisha bakulu, ishiwi lya ba Lesa lyalishile kuli Yowane mu mpanta, naye alifikile mu kyalo kya Jodeni ili atulishe ukubatisha ukwa kulapila mu kulekelela ifya kubifya. Alulukeni ku kubifya kwenu ne kubatishiwa. Ba Lesa bakamufitulukileni ifya kubifya fyenu. Koti ni fyefyo ifilembelwe mwi buku lya wakushimika Isaya: Umbi alukubilikisha mu mpanga, Wamyeni inshila ya ba Shikulu, lunjikeni inshila shenu. Imikolo yonse ukwelelwa ukushikama, utupili ne mpili shonse shibasamikwe. Inshila ishibeyeme shilunjikwe, ne sha finkolonto shiteshimishiwe. Abantu bonse bakabona ukupulusha kwa ba Lesa. Tuchite shani? Mwe bana ba bamakata! Ulukufwaya ati tuchite shani? Fya chine, tubulishishe, tuchite shani? Tomfweniko, tubuleni inshila twakwendamo. Uyo uli ne malaya abili, apeleko umuntu uutakwete kantu, na oyo uli ne fyakulya nga afyabanye. Mwe basambishi, fwebo tuli basonkeshi. Tuchite shani? Mwilukupoka ishakuchila pe funde. Mba fwebo, tuchite shani? Te kumupokolola umuntu indalama pa kumupangilisha, kabili te kumubepesha umuntu neli umo. Na kabili mulukusangalala mu malambulo enu. Tubulishishe, ewe Kristu? Ndukumubatisheni mu menda. Sombi alukwisa umbi unchilile nebo ubukulu. Shelelwe nebo ukukakulule ntambo sha pa nsapato shakwe. Akamubatisheni mu Mupashi na mu mulilo. Icha kupekulako chakwe ali nacho mu kuwamya bwino pa chulupwilo ne kulongela amasaka mu butala bwakwe. Umupashi Uswetelele walishile pali ba Yesu koti ni chiba. Ne shiwi lyalifumine kwiwulu ati, "Webo uli Mwana wanji untemenwe, muli webo ndukusangalala." Ili ba Yesu batatikile imilimo yabo bali ne myaka 30. Balifumine ku Jodeni ili beswile ne Mupashi Uswetele, kabili balitwitwe ku Mupashi mu mpanga mu kweshiwa kuli Satana inshiku 40. Mu mpindi yonse iyi tabalilepo neli kantu. Satana ne kulabila kuli bo ati, "Kani uli Mwana wa ba Lesa, labila ku mabwe aya ukuba ni shinkwa." Fililembelwe ati, "Umuntu tekala ne mweo kuli shinkwa sombi kwi shiwi lya ba Lesa." Eli Satana abatwite pa lupili ne kubalangisha ubufumu bonse ubwa mu chalo. "Ifi fyonse nakukupela pakuti fyonse filipelwe kuli inebo, kabili ningafipela kuli woyo ndukufwaya. Fyonse fyakuba fyobe kani undambile." Fililembelwe, "Ukalukuchindika ba Shikulu Lesa obe, ne kubapyungila bo benka." Eli Satana abatwite ku Jelusalemi ne kubaninika pa lisunsa wa kwi tempuli. "Kani uli Mwana wa ba Lesa, sotokela panshi ukufuma apo, pakuti palilembelwe ati, 'Ba Lesa bakafunda inkalamba shabo mu kukulama.' Kabili palilembelwe ati, 'Shikakwikata mu minwe yashisho, ati wikalitutula ulukasa lobe kwibwe.'" Fililembelwe ati, "Tekwesha ba Shikulu Lesa obe." Nabo balifikile ku Nasaleti uko bakulile. Mutende. Mutende. Lomba pa kasuba ka Sabata balingile mwi sunagoge. Nabo balipushiwe ukupenda amalembo muli Isaya wa kushimika. Umupashi wa ba Shikulu uli pali inebo, pakuti balinsalulwile mu kubaletela icebo iciweme abapengele. Balintumine mu kutulisha ukukakululwa kwa bakachilwe ne kupela ukulaba ku mpofu, mu kubalubula abalukukululushiwa, ne kubulishisha umwaka wa ba Shikulu ku bantu babo bonse. Alukulabila bwino. Lelo amalembo aya apelelwa pamo, koti fintu apendwa. Amalembo ukupelelwa pamo? Ni enka Masaya angakumanisha ukulaya uko? Tungeshiba shani? Chipali mwakulabila kuli inebo icishimpi ichi ati, "We mulalili, bushe we mwine?" Nakabili ati, Ficite ifyo webo mu mushi obe, ifi twaumfwile wacitile mu Kapanaumi. Ndukumubuleni ifi, uwakushimika tapokelelwapo ku mushi wakwabo. Kuli aya mashiwi eko ba Yesu balishibishe ati ni ba Masaya, abasufishiwe ba ba Lesa, ne kutumwa mu kupulusha abantu babo. AbaJuda tababapokelelepo ati ni Masaya. Balukufwaya ukubaposa panshi ya lupili, sombe bo balipitile pakati ke bumba ne kuya. Ku Kapanaumi, umushi wa ku Galili. Ukwikalamo kwa baRoma mu calo kwalukuboneka ponse ponse. Abantu balukupembela Masaya mu kubapulusha ku kukululuka. Mube ne butende. Na mwebo. Pyungishe ubwato bobe, Simoni? Inya. Talukuya pwani? Labileni kuli fwebo, labileni kuli fwebo. Labileni kuli fwebo. Labileni kuli fwebo. Kambi akasuba abantu babili balile kwi tempuli mu kutembela. Umbi Mufalisi, umbi naye musonkeshi. Umufalisi alimakene ne kulukutembela ati, Ndukumutoteni mwe ba Lesa, pakuti nshilipo wakulitemwa, neli usendeme, neli wa bucende, koti ni bambi abantu. Ndukumutoteni pakuti nshilipo koti musonkeshi ulya. Ndalifina impindi libili mu mulungu, kabili ndapela cimo pe kumi ifya pa maboni yangi. Umusonkeshi alimakene ukutali, taishibile ukusuntula icinso cakwe kwiulu. Alilipamawile mu ntibi ne kulabila ati, Mwe ba Lesa, muncitile nkumbu ne mbifi. Ndukumubuleni ati, umusonkeshi ukucila na pa Mufalisi alile ku ng'anda ili alungeme na ba Lesa. Pakuti abantu bonse ulilemya akapufiwa, na oyo ulipufya akalemiwa. Oba ubwato bobe ku menda atali, eli wakuteya utombe tobe pamo ne babi obe. Mwe ba Shikulu, twali twapyunga ubushiku bonse, tatwikeshepo. Pakuti mwalabila, nakuteya utombe. Jakobo, Yohane. Jakobo, Yohane, leteni ubwato bwenu kuno, mutofweko, endesheni. Twafilwa, iminwe yesu yaisula. Ciweme fyakumana. Ciweme fyakumana. Fumeni kuli nebo, Shikulu, ndi muntu imbifi. Witina. Ukufuma lelo ukalukwikasha abantu. Iseni kuli nebo mukutike ku mashiwi yangi. Ng'umfweni ati mube ne mweo. Bafwayeni ba Yawe ili baciboneka, mubete ili bacili apepi. Uwakubifya aleke inshila shakwe shibipile, ne usendeme naye amalangulushi yakwe. Nga alulucile kuli ba Shikulu, nabo bakamubele nkumbu, pakuti bakafitulucile cine. Mukafuma ne kusemba ne kutangililwa mu butende. Alukwisa. Lesa, ali pano, boneni! Ba Yesu, ba Yesu, ndukulomba ati muntendulwishe umwana. Chitileni inkumbu, mwanike lukoso ali apepi ne kufwa. Napapata nga tuye fwense. Jailo, nasasa, umwana obe afwa. Ba Yesu! Witwalilila ukubakatasha ba Shikulu. Witina, uchetekele akupuluka. Mwilukulila. Tafwilepo, ali lukoso mutulo. We mwana, buka. Mupeleni ifyakulya, nokumufundeni, tekweba abantu ifyachitwa. Panuma ya fifi balibwene Matayo umusonkeshi alikele pa mupunda wa musonko ukupoka imisonko. Ndonde nebo. Ba Yesu balile ku lupili mu kutembela, ne kulukutembela ubushiku bonse kuli ba Lesa. Lomba ili bwachile balisalile abo 12 abo bailikile ati ni ntangishi. Simoni welikilwe ati ni Petilo, na Andaleya umukwabo, Jakobo, na Yowane, Filipo, na Bartolomayo, na Mateyo, na Tomasi, Jakobo mwana wakwe Alifayo, na Simoni Umuselote, na Juda umukwabo Jakobo. na Juda Isikaliote, uyo wabalobele. Mulishuchile mwe bapengele, ubufumu bwa ba Lesa bwenu. Mulishuchile mwe mulukumfwe nsala, mukekuta. Mulishuchile mwe mulukubombomana, mukasangalala. Mulishuchile pa kumupateni ne kumukaneni ne kumuchoboleni, ne kumwebeni ati muli babipile pakuti pa Mwana wa Muntunshi. Sangalaleni mulukusotoka ne kusemba, pakuti ukulambulwa kwenu kwa kwiulu kukulu, pakuti bawishibo balifukitile fyo ku bakushimika. 16, 17, 18, 19, 20. Efyenke efyo nkwete. Ulukwa lulendo ati efyenke efyo nkwete. Mulisheme mwe babile bukumo. Mwapoka kale ukusangalala. Talukufwayapo ukubila, chipale mumfuntile. Mulisheme mwe mulukuseka bukumo, mukabombomana ne kulukulila. Mulisheme abantu pa kulukumutemasheni, pakuti bawishibo nabo balukufichite fyo ku bakushimika abakutumpaika. Ndukulabila kuli mwebo mwe mulukumfwa, temweni abapate benu. Mubakitile ifiweme abo abalukumufitilweni. Shukisheni abo abalukumufingeni. Tembeleleni abo abalukumupensheni. Kani umbi akupame ku lutobo lobe, uteko na lumbi nalo. Kani umbi akupoke umwingila obe, umupele ne laya lyobe. Mubapele bonse abalukumulombeni. Kani umbi apoke ifintu fyenu, te kufilomba libili. Mubakitile bambi ifyo efi mulukufwaya ati bamukitileni. Kani mulatemwa abenka abamutemweni, nindo mungapokele shuko? Pakuti ne mbifi shilatemwa abo abashitemwa. Kabili kani mulabacita ifiweme abo abamuciteni ifiweme, nindo mungapokele shuko? Pakuti ne mbifi shilakite fyo. Anga mwikata shani? Anga mbala nakwe shani? Chakunekasha. Koku, temweni abapate benu, ne kubacitile ifiweme, kongwesha ne kubula ukulikutumika. Mukapoka ukulambulwa ukukulu. Mukalukuli bana ba ba Lesa ba makosa onse, pakuti balacita ifiweme ku bakubula ukutota na ku mbifi. Mube ne nkumbu, koti ni fyefyo efi bawishinwe bali ne nkumbu. Tupulusheni, Yesu! Te kubeba abantu eli tamukebwa na mwebo. Te kubashinina eli tamukashininwa na mwebo. Lekeni, eli bakamulekeni na mwebo. Tutangilileni mu nshila yenu, Shikulu. Peleni, eli fikapelwa kuli mwebo. Ichakwesha ichi mwesha echi mukapoka. Impofu te kuti itangilile impofu ibyakwe, pakuti shobilo shingaponena mu chilindi. Nindo ulukubwena ubungulu ulu mu linso lya mubyobe ne kubula ukubona ichiti ikili mu linso lyobe we mwine? Tutangilileni, mwe Mfumu. Tulukumufwayeni bukuma, Shikulu. Balishuchile banoko abakufyele ne kukonsha webo. Balishuchile abo abalukumfwe shiwi lya ba Lesa ne kulilama. Ndukufwaya ukumwishiba uyu muntu. Ulukulanguluka ati ni Masaya? UmuFalishi alibetile ba Yesu ku ng'anda yakwe mukulya nabo. Nabo ba Yesu balinjile mu ng'anda yakwe ne kwikala ukulukulya. Fumeni mwe bana, kamuyeni, tamumfwile? Kamuya, balapitana mukucita ubungwa. Nindo alukucita kuno? Shishipo. Alukucite ndo? Uyu muntu nga ali uwakushimika uwacine, nga amwishiba uyu mwanakashi alukumwikata. Nga alishibile ati ni mbifi. Simoni, ndimwishi uyu mwanakashi. Leka nkubulepo fimbi. Abantu babili balikongwele indalama ku wakukongwesha. Umbi alikongwele 500, umbi 50. Bobilo balifililwe ukubwesha, naye alibalekele. Ni nani pali baba uwamutemweshe? Ndukulanguluka ati ni woyo alekele ishingi. Walungika. Bona umwanakashi uyu. Naingila mu ng'anda yobe, taumpelepo amenda a ku makasa angi. Sombi ansufya ku makasa ne minsoshi ne kwasumala ku mishishi yakwe. Tawacimpokelelapo ne cifyonto. Ukufuma apo naingilila talekelepo ukumfyonta ku makasa. Tosufishepo umutwi wangi ne mafuta. Ye ansufya ku makasa angi. Ndukukubula ati, ubutemwe alangisha bwafisulula ukufitulukilwa kwa fyakubifya ifingi. Pakuti ufitulukilwa panini, alalangisha ubutemwe bunini. Ukubifya kobe kwafitulukilwa. Ukucetekela kobe kwakupulusha, koya ne butende. Kabili ba Yesu balukupitana alibasambisha icebo iciweme ca bufumu bwa ba Lesa. Kabili abasambile babo 12 balukuya nabo, pamo ne banakashi abo batendulwishe ku mipashi ibipile. Maria wa ku Magadala, Joana umukashi wakwe Chusa, kalama wakwe Herode, na Susana. Sombi Herode, impemba ya baRoma abalukwikalika icalo ca Galili, alimuposele mwikati Yohane uwakwibisha, pakuti alimushinine pakupa Herodia umukashi wa mukwabo. Ciweme. Pakufika fwebo ku mulyango wa mushi wa Naini, abantu balukuya kumanda na mufwile. Umufwile ali mwana umo uwakwe mukamfwilwa. Ba Yesu pakumubona, umutima wabo walipopomenwe. Baliketepo pa citumbi ne kulabila ati, "We mwanike, ndukukubula ati buka." Naye umufwile alibukile ne kwikala. Nabo balimupele kuli banyina. Mwipusheni ati, "Kani e webo Yohane alabile ati akesa? Neli tuli ne kupembelela umbi?" Shikulu. Shikulu? Yohane uwakwibisha atutuma mu kwipusha ati, "Kani mwebo e woyo uli ne kwisa, neli tulyele ukupembela umbi?" Kamubuleni Yowane ifi mwabona ne kumfwa. Impofu shilukubona, ifilema filukwenda. Balishukila abo abatabalukanika pali nebo. Napapata ndimyeni. Nina pa kifushi. Wababona? Nababona aba Yesu. Uwakuminsa alile mukuminsa imbuto shakwe. Ilyo alukuminsa, imbuto shimbi shaliponene pa nshila nasho ne kunyantalwa, ne fyuni ifya mwiulu ne kushilya. Shimbi shaliponene pa mabwe. Lomba ili shamenene shalyuminine pakuti pa kubula ukutontola umushili. Shimbi nasho kashiponena pa myunga, ne myunga nayo yalimenene pamo nasho, ne kushitabilisha. Shimbi shaliponene pa mushili uweme, nasho shalimenene ne kwikata ifisepo, ifisepo 100. Shikulu, nindo mulukulabila mu fyakupalanya ku mabumba? Ukwishiba kwa fya mfiso fya bufumu bwa ba Lesa kulipelwe kuli mwebo. Sombi kuli bambi kulesa mu fyakupalanya, ukubona tabakabweneshapo, ne kumfwa tabakomfwishapo. Ifi efi ukupalanya kulukwalula. Imbuto lishiwi lya ba Lesa. Isho ishaponene pa nshila e babo abomfwa. Satana alafumya mu mitima yabo ishiwi mu kubacicila ukucetekela ne kupuluka. Isho ishaponene pa mabwe e babo abomfwa ishiwi ne kulipokelela ne kusangalala. Tabakwetepo imishu. Balacetekela impindi ice. Pa kwisa impindi ya kwesha, balaluka. Isho ishaponene pa myunga e babo abomfwa. Sombi ifya kubamba ne maboni ne fya kutemwa ifya mweo uno filabatabilisha. Ifisepo fyabo tafikulapo. Kabili ishaponene pe lobe liweme e babo abomfwa ishiwi ne kulilama mu mutima uuweme uutekenye. Bali ne munkonsha ukwikata ifisepo. Umuntu tambusha inyale ne kuifunikila, neli kuibika mwi fungu, sombi alebika pa ca kutekapo, ati abantu babone ukutuba pa kulukwingila. Ifintu fyonse ififishilwe fikafisululwa, na fyo ifyo ififimbilwepo fikafimbulwapo ne kuboneka apaswetele. Kamucenjela lomba ifi mulukumfwa, pakuti uyo ukwete na fimbi fikapelwa kuli ye. Sombi uyo utakwete akapokololwa na fyefyo finini ifyo alukulanguluka ati ali nafyo. Mwe basambishi, banyinenwe ne bakwabenu bali posonde, balukumufwayeni. Bamama ne bakwasu ni babo abomfwa ishiwi lya ba Lesa ne kulilama. Kambi kaswa ba Yesu balingile mu bwato ne basambile babo, ne kulabila kuli bo ati, Nga twabukile bushilya bwa kishiba. Lomba eli balukuya balile mu tulo. Shikulu! Shikulu! Ba Yesu, tuli apepi ukufwa. Amanka pano kutwimina, tulukubunda fwense. Mwe ba Yesu, tupususheni. Twakupulushiwa. Ukucetekela kwenu kuli pi? Nabo balyabukile ne kuya ku calo ca Gadara, ucishinkamene na Galili. Yesu, we Mwana wa ba Lesa abakilile, ulukufwaye ndo kuli nebo? Ndukumukombeteleni, mwinkululusha nebo. Ishina lyobe niwe nani? Lejo. Shikulu, tulukumukombeteleni, mwitutuma ku cikanda. Tusumineni ukwingila mu nkumba. Bweleni! Imakaneni! Imakaneni! Lomba ifibanda fyalifumine mu muntu. Bweleni! Ne kwingila mu nkumba. Fumako kuno! We mulaye, tushe! Fumamo mu calo cino! Tushe! Fumako kuno! Nakulukumulondeni konse uku mwakulukuya. Ndekeni mulondeni. Koya ku mushi, ubulishishe ifi ba Lesa bakucitila. Ba Yesu ne basambile babo balikumbulukile benka ne kuya ku Besaida. Sombi amabumba alishibile ne kubalonda. Icingulo Petelo alabile ati, Shikulu, batumeni abantu ukwebati baye mu mishi na muli tumishi utushingulukile kuno, balifwaile ifyakulya ne mwakulala, pano ni pa mpanga lukoso. Mwebo mwebene mubapele ifyakulya. Tulikwete lukoso bashinkwa basanu ne sabi linini libili. Mulicindeme mwebo mwe ba Shikulu Lesa wesu, Imfumu ya filengelwe fyonse, abapela shinkwa ukufuma mu mushili. Cimpela mpela. Cakukankamana. Abantu balangeba ati nine nani? Bambi baleba ati nimwe Yowani uwakwibisha. Bambi nabo ati nimwe ba Elaija. Na bambi nabo ati uwakushimika umbi uwakale abuka pa bafwile. Mba mwebo, mulukweba ati nine nani? Ba Masaya ba ba Lesa. Tekubabula abantu nelyo umwefi. Umwana wa Muntunshi akakululushiwa ne kukanwa. Akepaiwa. Sombi pakupita inshiku shitatu akabushiwa. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ni nani akundonda? Nakumulondeni Shikulu, sombi tange inge ne kulaya ba mung'anda yange. Abantu bonse uwikete pulao ne kulolesha kunuma telelwe ubufumu bwa ba Lesa. Kani umbi alukufwaya ukundonda nga alikanye, apinte umutalikwe inshiku shonse andonde. Uyo onse ukaupulusha umweo wakwe umwine akaulufya. Na uyo ukaulufya umweo wakwe pakuti pali nebo akaupulusha. Fisa fyakubwenapo ali nafyo umuntu, kunonka icalo ne kulufya umweo wakwe? Kani umuntu akumfwa insoni pakuti pali nebo ne busambishi bwangi, Umwana wa Muntunshi akamumfwila insoni ilyo akesa mu buleme bwakwe, ne buleme bwa ba Wishi ne bwa nkalamba ishiswetele. Ndukumubuleni, epo bali bambi pano abatabakafwapo ili tabangabubona ubufumu bwa ba Lesa. Penka ba Yesu balipintile Yowane na Jakobo na Petilo ne kuya pa lupili mu kutembela. Lomba ili bacitembela, amekalilo a pa menso abo alyalukile, ne fyakufwala fyabo fyatubile ne kusasamuka. Impindi yenkeyo abantu babili balukwambala nabo, bali ni Mose na Elija ababwenekele mu buleme bwa kwiulu. Ukakumanisha ukwanshika kwa ba Lesa. Ukafwila mu Jerusalemi. Ili balukukumbuluka, Petilo alabile kuli ba Yesu, Shikulu, cawama ati twikale kuno. Twakwibaka imitanda itatu. Umo wenu. Ili Petilo acilabila, ikumbi lyalishile ne kubasesemukila, ne basambile balitinine. Ne shiwi lyalifumine mwikumbi ati, Uyu mwana wanji usalulwilwe, mumfweni. Abasambishi, abasambishi, ndukombetela ati mumbweneko umwana. Napapata mumofweko. Ni mwana lukoso nkwete. Nachipusha basambi benu ukuchifumya, sombi bafilwa. Mwe ba chitentekwa ichibipile ichakubula ukuchetekela. Ni mpindi yakuba shani nakulukuli na mwebo? Mulete kuno. Pamenso pakwe napo patenduluka chakukankamana. Sambisheni ukutembela, koti ni fyefyo Yoane asambishe abasambile bakwe. Pa kutembela mulabile ati, Mwe ba Wishifwe aba kwiulu, ishina lyenu lichindikwe. Ubufumu bwenu bwise. Ukufwaya kwenu kuchitwe panshi pano koti ni kwiulu. Mulukutupela inshiku na nshiku ifyakulya fyesu. Mulukutufituluchila ifyakubifya fyesu, koti ni fyopele ifwe ifi tubachitila abo abatubifisha. Kabili te kututwala ku fyakwesha, sombi mutupulushe ku kubifya. Kamwipusha, penka mukapoka. Kamufwaya, penka mukabona. Kamukonkonsha, penka pakamwisuchileni. Pakuti umuntu onse ulomba alapoka, na wewe nayo ufwaya alabona, na kabili pakamwisukila uyo ukonkonsha. Ni nani mwe ba wishibo ukapela umwana wakwe nsoka pa kulombe sabi, neli kalang'ongo pa kulombe sana? Mwe babipile mulishi ukupela ifintu ifiweme ku bana benu. Kanshi ba Wishinu aba kwiulu tabakabapela Umupashi Uswetelele abo ababepusha? Ndukumubuleni ifi, te kubamba mu mitima pakuti pa fyakulya, neli ni pakuti pa fyakufwala. Umweo ulichilile na pa fyakulya, ne mubili nao pa fyakufwala. Langulukeni ifyuni. Tafibyalapo neli kutebula, tafikwete mwa kulongela neli butala. Ba Lesa balafitebeta. Kanshi mwebo tamulichilila amakwebo na pa fyuni? Ni nani mwebo pa kulukubamba mu mutima ukalundapo pa mweo wakwe? Kani tamwishi ukuchita ifya kube fyo, nindo mulukubambila mu mitima? Langulukeni balendya ifi bamena. Tabapyungapo neli kupika. Kani Solomoni mu buleme bwakwe bonse tafwitepo koti liluba lya kube fyo. Kani ba Lesa abafifwika ifyani ifya mu mpanga lelo ifyo mailo ifikaposwa mu mulilo, kanshi tabeshi ukumufwikeni mwebo, mwe ba kuchetekela kunini? Kusheni ukuchetekela kwesu. Kani muli ne kuchetekela koti lusangu lumo lwa sinapi, mungalabila ku mukuyu uyu ati, Lishulule ulilimbe mu chishiba, penka nao ukamumfwileni. Ifyakututusha icine fikesa. Sombi alisheme oyo ukafileta. Cingawama ati icibwe calikulikilwe mu mukoshi wakwe ne kuposwa mu cishiba ukucila ukulengesha umbi uwa pa banike aba ukubifya. Ubufumu bwa kwiulu bulipalene ne ndo? Buli ifi. Umuntu alabula ulusangu lwa sinapi ne kulubyala mwibala lyakwe. Umusongo ulakula ne kwaluka kiti. Ifyuni fya mwiulu filapika ifinsa mu mitano ya uko. Cifishi po ifyo alukulabila? Nindo ulila ne kunwina pamo ne basonkeshi ne baposhiwe bambi? Abantu abakosele tabafwapo umulayi, sombi benka abalwele. Nshishile mu kubeta abaweme ati balapile, sombi imbifi. Tubuleni na fimbi ifya pa bufumu, kulipo na fimbi? Tekutina we tanga linini, pakuti ba wishinwe balukusangalala ukumupeleni ubufumu. Ulisheni fyonse ifi mukwete ne kupela indalama ku bapengele. Mulipokele inkomo ishitashisha ukufwa, ne kulilamina amaboni kwiulu uko teti acefiwe. Pakuti umung'o tesha ukueba, ubusumfi tabwisha ukuonala. Pakuti umutima obe ukalukuli uko ukuli amaboni obe. We mwanakashi, watenduluka ku bulwele. Boneni, boneni, atenduluka, cimpela mpela. Boneni, atenduluka, iseni mubone. Ubuleme kuli ba Shikulu imyaka ubwingi. Ba Lesa bakulame. Pali nshiku shisanu na kamo shitwelelwe ukupyunga. Mulukwisa muli shesho mukulukutendulushiwa, tekwisa pa Sabata koku. Mwe bakutumpaika! Mwebo umo umo mulakakulula ing'ombe neli ni mbongolo shenu ne kushitwala ku menda pe Sabata. Boneni uyu mwana wakwe Abulahamu uyo Satana akacile imyaka 53. Tekuti akakululwe pa Sabata? Mwe basambishi, ncite shani ati nkapoke umweo wa muyayaya? Nindo wangitila uweme? Tapalipo umuweme sombi ba Lesa benka. Ulishe amafunde: tekucita ubucende, tekwipaya, tekumubepesha umubyobe, ucindike banoko na bawiso. Ukutatika ku bwanike bwangi ndiyalamine amafunde aya yonse. Epo cili icintu cimo iciwelelwe ukucita. Upele fyonse ifi uli nafyo ku bapengele, eli ukaba ne maboni kwiulu. Wise undonde nebo. Fwebo tuli basulwishi ababile. Cikatesha ababile ukwingila mu bufumu bwa ba Lesa. Cikatesha umubile ukwingila mu bufumu bwa ba Lesa ukucila pa mbongolo ukupita pe shiso lya nshinga. Ni nani lomba ungapuluka? Ifyo ifi bakanga abantu fipubile kuli ba Lesa. Ubufumu bukesa lisa ubwa ba Lesa? Ubufumu bwa ba Lesa tabwisapo apabwenekele. Tabakalabila, "Bona, buli apalya," neli "Ubu." Pakuti ubufumu bwa ba Lesa buli muli mwebo. Impindi imbi mukafwaya ukubona akasuba ka Mwana wa Muntunshi, tamukambonapo. Koti nifyo ifyo akampeshimpeshi kabyata ne kuboneka mwiulu, fyopele ifyo efikaba ku Mwana wa Muntunshi akaboneka pa kasuba kakwe. Sombi alyelelwe ukusomenwa ne kukanwa ku ba citentekwa ici. Capepi iulu ne calo ukushila ukucila ati akashiwi kamo aka mu mafunde kakaposeke. Abakushimika ne mfumu balifwaishe ukubona ifi mulukubona, tabafibwenepo, ne kumfwa nako tabaumfwilepo. Tucite shani? Amalembo alalabila shani? Mulabulishisha shani? Utemwe ba Shikulu Lesa obe ne mutima onse, ne mweo onse, ne makosa onse, ne milango yonse, ne kutemwa umubyobe koti ni we mwine. Walunjika, cite fyo ukekale ne mweo. Ni nani umubyanji? Tali bashilikani. Nga Kaisa? Ekwali umuntu uwalukuya ku Jeliko ukufuma ku Jelusalemu. Ilyo abaŋo bamupumine, ne kumufuula ne kumusha koti ufwile. Lomba palibele ati umupapatilisha alukupita pa nshila eyo. Ilyo amubwene umuntu uyo aliseseshe. Fyopele fyo ne mwina Lefai naye alificile apo, ne kumubona umuntu uyo naye ne kusesha. Sombi Umusamalia uwalukwenda pa nshila eyo alificile pa muntu uyo. Ilyo amubwene, umutima wakwe walipopomenwe. Alipalamine ku muntu uyo, ne kwitilapo amafuta pa filonda fyakwe ne kukakapo. Alimubicile pa nama yakwe ne kumufisha ku ŋanda ya bensu. Nga mailo alimupele kalama indalama she shilifa shibili, ne kumweba ati, "Umulame umuntu uyu. Ili nkabwela nkakulipila fyonse ifi ukaposa pali ye." Pali baba batatu, ni nani umubyakwe uyo uwapuminwe ku baŋo? Uyo uwamukitile nkumbu. Ukacita fyopele fyo. Balekeni abanike bese kuli nebo, te kubakanya. Ubufumu bwa ba Lesa buli ku bakubefi. Icine ndukumubuleni, abantu bonse utakapoka ubufumu bwa ba Lesa koti mwanike uyu tesha akengile mulya koku. Uyo ukapokelela umwanike mwishina lyangi akampokelela nebo, na uyo ukampokelela akabapokelela abantumine. Uyo uli mwanike pali mwebo e uli mukulu. Ni findo ifilukucitwa? Ifilukucitwa ni findo? Yesu wa ku Nasaleti alukupita. Yesu! Yesu! We mwana wakwe Davidi, citile nkumbu! Ulukufwaya ati nkucitile ndo? Ndukufwaya ukubona libili. Nga ubone, ukucetekela kobe kwakupulusha. Nabona. Nabona. Ndukubona. Ili ba Yesu balukuya ku Jelusalemi, amabumba akulu alukubakumanya konse konse. Abantu balukubakombetela ati babalangishe inshila ya kupuluka ne kubasambisha fimbi fya pa bufumu bwa ba Lesa. Icine uyu muntu wakushimika. Mwe ba Shikulu, mwe Mfumu yangi, mpulusheni. Shikulu, tupulusheni, tupulusheni. Bacindikwe ba Shikulu. Tulangeni inshila ya cine, Shikulu. Abantu balitatikile ukubapokelela koti ni ba Shikulu ne Mfumu. Mu Jeliko e mwali umusonkeshi, ishina lyakwe ni Sakayo. Alukufwaya ukubabona ba Yesu ukwakuti eli aninine ku kiti ati ababone bwino. Ulya musonkeshi. Seluka bwangu, Sakayo. Kungelelwe ukwikala mu ŋanda yobe lelo. Mwanji? Ni nani alukufwaya ukwikala mu ŋanda yakwe? Nga Sakayo angabeshiba shani ba Yesu? Umfweni, ndukupela amaboni angi pakati ku bapengele, kabili kani ndimwibile umbi, nkamubwesesha na fimbi fine peulu. Nshilukucetekelapo. Umusonkeshi ukubwesha imisonko yakwe, tecicitwepo. Ukupulusha kwaisa ku ng'anda iyi lelo, pakuti uyu muntu mwana wakwe Abulahamu. Umwana wa Muntunshi alishile mu kupulusha abalubile. Kutikeni. Tulukuya ku Jerusalemi, uko fyonse abakushimika balembele pali nebo fikafikilishiwa. Bakamupela mu minwe ya bena fyalo. Bakamutongala, ne kumupufya ukwakuti ne kumushipila amate. Akapumwa ne kufwa. Pa nshiku ya bushitatu akabuka. Nangaba ati ba Yesu balishibile ati balukuya mu kufwa pakuti pa kubifya kwa bantu, balile pa nshila ya ku Jerusalemu. Abantu abengi balisangalele pa kwisa kwabo ne kubelika ni mfumu yabo. Mwe ba Labi, fundeni abasambili benu ati bakutumane. Ndukukubula ati kani bakutumane, aya mabwe ayene akutatika ukubilikisha. Ubutende, ubuleme, ubumi. Ba Yesu balipalamine ku Jerusalemi, pa kubona balyulilile. Nga cakuti pa kasuba kano waishiba inshila ya butende, sombi wafilwa ukuibona, inshiku shilukwisa ilyo utupondo tobe tukakushinguluka webo ne milala ne kukushininkisha konse konse. Kabili mukati mu fibumba ifi bakakuwisha, webo ne bana bobe. Kabili tabakasha ibwe nelyo limo pa libyakwe, pakuti tawaishibile impindi ya kupempulwa kobe. Itempuli iswetele mu Jerusalemi lyalibele ni ng'anda ya kushitishishamo pa mupunda wa kucindicilamo. 5, 6, 7, 8, 9. 21, 22, 23. Fililembelwe, ing'anda yangi ikalukuli ya matembelo, sombi mwayalula licengo lya bang'o. Alukuya ku nama shandi. Mucicileni, mucicileni. Iteni bamalonda! Iteni bamalonda! Ukucicila kwalikulile ku ntangishi pakuti abantu balikutulisha ba Yesu ati ni mfumu. Naumfwa ati abenji bamusuntula kale ati ni mfumu. Imfumu, imfumu ya bapengele, amaule ne baŋo. Tulibwenepo bambi abali koti ni ye baLesa balalibulisha ne kupita ne kulubwako. Kanshi tamulukubona, abalukumulonda balukufulilako. Abantu balukumutemwa. Ne kulanguluka ati ni mfumu. Lekeni imucenjesheni, kani uyu muntu akafulunganya ubutende kabili, kabona mwebo. Cipale alungika. Pano ni mpindi tunga mwikate mu Galili? Pakulukubashinina balembeshi ne Bafalishi abakutumpaika, ne Bajuda abenji balitatikile ukubalonda, kabili fyopele fyo ne kucicilwa kuli babo abalukubashinina. Lomba ili bali mwi tempuli, ba Yesu balibwene mukamfwilwe upenjele ukwakuti alukupela tumakobili tubili. Twacepa. Tekuti upele ificililepo? Ndukumubuleni, uyu mukakushala aposa ishakucila na pali bo bonse. Pakuti bambi balukupela ifyabupe fyabo ukufuma pa fingi ifyakushalapo. Sombi ye, neli mupengele, aposa fyonse ifya mweo wakwe. Tubule, bwisa bukulu ukwete ubwakulabila ifi? Nani akupele ubukulu? Lekeni imwipusheni. Ukwibisha kwa kwe Yohane kwalifumine kuli baLesa neli ni ku bantunshi? Twasuke shani? Kani twebe ati ni kuli baLesa, akulabila ati nindo tamwamucetekele Yohane? Kani twebe ati ku bantu, ili bumba lyonse likutupama amabwe. Bonse balicetekela ati Yohane ali wakushimika. Tatwishipe uku bwafumine. Nane teti imubuleni ni bwisa bukulu ndukukitilamo ifi fintu. Ekwali umuntu uwalimine ibala lya mifaina, ne kulyapwisha ku balimi, ne kuya kumbi mpindi itali. Ili mpindi ya kuswe fisepo yafikile, alitumine umusha ku balimi, mu kupoka kuli bo ifisepo fyakwe. Abalimi balimupumine ne kumutuma uwakubula neli kantu. Alitumine na umbi umusha. Sombi abalimi balimupumine naye, ne kumupufya, ne kumutuma uwakubula neli kantu. Elyo atumine umupyungishi wa bucitatu. Sombi abalimi balimulashile ne kumuposa pe sonde. Pano umwine we bala elyo alabile kuli yo umwine, "Nkacita shani? Nkatuma umwana wangi uuntemenwe. Icine bakamucindika." Sombi abalimi pa kumubona balibulanshenye, "Uyu e mwana wakwe. Nga tumwipaye ne maboni yakwe yakaba esu." Shikulu, tubuleni na fimbi. Kabamuposa pe sonde lye bala, ne kumwipaya. Pano lomba umwine we bala akabacita shani abo abalimi? Akesa ne kubepaya abo abantu ne kupele bala kuli bambi. Nga amalembo alukwalule ndo? Ibwe elyo ili bakene abebakishi ati lya lukoso, kaliba lya makwebo ukucila pali onse. Onse ukaponena pe bwe elyo akasansalwa mu tupimfwa. Sombi kani ibwe elyo likaponene pali umbi, likamusansala icine. Mwe basambishi, tulishe ati ifyo mulabila ne kusambisha fya cine. Tulishe ati tamutemwishapo abantu sombi mwebo mulasambisha pa kufwaya kwa baLesa ukwa pa bantu. Tubuleni, kani filikenwe kwi funde lyesu ukusonka umusonko ku mfumu ya baRoma neli koku? Cenjeleni Shikulu, alukumwesheni. Ndanjisheni indalama. Cinshingwa cakwe nani ne shina filipo? Kaisa! Mupeleni Kaisa ifintu fyakwe Kaisa, na baLesa ifintu fya baLesa. Mulukwasuka shani? Lomba icitenje ca muciluko calipalamine. Ba Yesu batumine Petelo na Yowane mu kwanshika ifyakulya. Nalifwaisha ukulya na mwebo umuchiluko ili nshingapenshiwa. Ndukumwebeni, nshikafilya libili ili tafingakonshiwa mu bufumu bwa ba Lesa. Muchindikwe Shikulu Lesa wesu, Imfumu ya fyonse. Mulafumye fisepo ku mfaina. Pokeni ifi mwabane mwense. Ndukumubuleni, nshikafinwapo libili ili tabungesa ubufumu bwa ba Lesa. Muchindikwe Shikulu Lesa wesu, Imfumu ya fyonse. Mulafumya shinkwa mu mushili. Uyu mubili wanji upelwe kuli mwebo. Muchite ifi ukundanguluka. Uyu kapu kulana kwa bukumo mu milopa yanji, iyapokomokele pali mwebo. Boneni, ulukundobela ali nanebo pe tebulu. Umwana wa muntunshi alyelelwe ukufwa, sombi alisheme ulukumulobela. Tekuti chibe ifyo. Tekuti chibe ifyo. Teti chichitwe. Shikulu, tubuleni akapondo. Uwakuchila ubukulu alyelelwe ukuba mwaniche bantu. Ne ntangishi koti mupyungishi. Pakuti ni nani umukulu? Uyo ulukwikala ukulukulya, neli uulukupyunga? Ni woyo ulukwikala. Sombi ndi pali mwebo koti mupyungishi. Mulukwikala nanebo mu kukululuka kwanji. Koti ni fyefyo ba Tata bampele ubukulu bwa kuteka, fyopele ifyo ndukumupeleni na mwebo. Mukalukulya ne kunwa pe tebulu lyanji mu bufumu bwanji. Mukekala pa matebe mu kwikalika imishobo ya ba Isilaeli 12. Tapalipo akapondo. Shimoni, Shimoni, bona, Satana alukufwaya ukumwesheni mwense, ukulekanya abaweme ku babipile ifi umulimi achita amasaka ne misungu. Nalikutembelele, Simoni, ati ukuchetekela kobe kwishila. Na webo eli ukabwela libili, ukabakoshe abakwanu. Shikulu, ndilyanshikile ukuya kwi kati pamo na mwebo, ne kufwa na mwebo. Ndukukubula, Petelo, ili mukolwe tangalila buno bushiku wakunkana nebo litatu ati taungishipo. Ili namutumineni abakubula akantu, findo mwapengele? Koku, neli kantu. Bukumo uyo uli ne chola neli itumba ngafibule. Utakwete kiswi ngashitishe umwingila wakwe akashite. Ndukumubuleni, fililembelwe mu malembo ati, alyebelwe pamo ne bakupulaisha, pakuti ifyalembelwe fya kuli nebo filukuchitwe chine. Boneni, tuli ne fiswi fibili, Shikulu. Fikumene. Penka ibumba lya bakulu lyalibungene mu kubona umo bangabepaila ba Yesu. Lomba alingile Satana muli Juda Isikalioti uwa pali babo 12. Naye alyalikile ne Bajuda umwa kubekatila ba Yesu. Ba Yesu balifumineko ku Jelusalemi ne kuya ku lupili lwa Maolife mu kutembela. Mulukutembela ati mwiponena mu kweshiwa. Juda Isikalioti alibalobele ba Yesu pa ndalama lukoso 30 ishe shilifa. Ba Yesu pa kwishiba ati impindi ya kufwa kwabo pakuti pa kubifya kwa bantu ilukupalamina, balitembele. Tata, kani mulukufwaya, ifumyeni iyi nkomeki kuli nebo. Sombi te kufwaya kwangi, sombi kufwaya kwenu kuchitwe. Ne nkalamba ukufuma kwiulu yalibwenekele kuli bo mu kubakosha. Ne matukuta abo ali koti mindondo ikulu iya milopa ilukuponaila panshi. Nindo mulalile? Imeni, mulukutembela mwiponena mu kweshiwa. Juda. Ulukumulobela Umwana wa Muntunshi ku chifyonto? Shikulu, kani tubapame ku chiswi? Tiyeni, mwikateni. Filekeni ifyo. Chimpela mpela. Kani mwalukwisa ne fiswi ne nkoli kuli nebo koti ni kumung'o? Nalukwikala nenu inshiku shonse mwi tempuli, sombi tamwaeseshepo ukunjikata. Ni mpindi yenu ukupyunga, amakosa a mfinshi alukwikalika. Mwikateni. Mulameni bwino. Abashilikani balibatwite mu chalubansa ne kubaseka koti ni mfumu ya Bajuda. Ngu mwingilo ufwale mfumu. Ngo tubule ifya kuchitwa. Wakutupulusha we mfumu, wakutupulusha. Na uyu naye ali na Yesu. We mwanakashi, nshimwishi. Nalibabwene pamo. Fwe bapyungishi benu. Chilomfwanika shani ukulolesha kuli umbi? Na webo wali pamo nakwe. Nshilipo ninebo. Ichine nene uyu muntu ali na Yesu, pakuti naye mu Galili. Fumapo pano. Nshifishipo ifi ulukulabila. Ba Yesu balisholokele ne kumutontomeka. Eli Petelo alangulukile ifi ba Shikulu balabile kuli ye. Ili mukolwe tangalila buno bushiku wakunkana litatu ati taunjishipo. Shikulu, twamukombeteleni, chiteni ukufwaya kwenu, koti makosa enu akulu. Mwebo, mwe mwabafitulukile ba wishifwe, ili balyalukile ishiwi lyenu. Mwebo, mwe mwabafitilwe, tamwabonawile. Pakuti pa butemwe bwenu kuli bo, na pakuti pa kulayana ne kuchetekelwa kwenu, mwalibalekelele. Lotela, ni nani akupama? Tushimikile, uwakukupama. Lekeni. Naeba ati lekeni. Muleteni mwibungano. Koya. Ibumba lya ntangishi lyalikumene mu kubepusha ba Yesu. Tubule, kani ewe Masaya? Kani imubuleni, teti munchetekelepo. Kabili kani imwipusheni ichakwipusha, teti mungasukepo. Sombi ukufuma bukumo Umwana wa Muntunshi akalukwikele ku lwine lwa ba Lesa aba makosa. Kani uli Mwana wa ba Lesa? Wafilabila. Ni nani ulukumupela ubukulu bwa kulabila ifi? Ashininwa. Fwebo fwebene twaumfwa ifyo alabila. Tulukumutwala kuli Pilati. Mufumyeni muno. Mutwaleni kwa Pilati. Mutwaleni. Enda. Penka balibatwite kuli Pontio Pilati, uwabipisha ukukila pa bekalikishi ba Baloma bonse, uyo uwalengeshe abantu abengi ukutalikwa. Mulukufwaye ndo kuno impindi ino ya luchelo? Twalimwikete uyu muntu alukufulunganya abantu. Alibushishe ichipupa mu chisankane che tempuli. Wisa mulandu akupoka? Mukakeni. Nshibwenepo umulandu wa kumushina uyu muntu neli panini. Twalimusangile ne mulandu. Alukweba ati tekusonka umusonko ku mfumu. Alukulyeba umwine ati ni Masaya, imfumu. Imfumu? Kani uli mfumu ya Bajuda? Wafilabila. Alitatikile ku Galili, pano afika na kukuno. Mu Galili? Kani uyu muntu mu Galili? Kani efyefyo, twakumutuma kuli Elode. Tacili muno mu Jelusalemu? Mutwaleni kuli Elode. Ulukulyeba ati niwe nani? Ni bani abawita ati basambile bobe? Balilabila abengi ati ungacita ifimpelampela. Citilepo fimbi. Shikulu, alukubatumpaika abantu bonse. Alukulyeba ati ni mfumu. Uyu muntu imfumu? We mfumu! Mupameni bwino. Mubwelesheni kuli Pilati, ici calo cakwe. Uyu muntu tacitilepo ifyo ifyelelwe ukumwipaya. Pano nakumupama lukoso ne kumuleka. Kulisumininwe ukutukakulwila umuntu umo pali kikino ikitenge. Utukakulwile Balaba. Uyu umwipaye. Fyakine tupele Balaba. Mutalikeni! Mutalikeni! Webo, webo, mupameni! Ulukupembelele ndo Pilati? Ni Yesu! Nindo mulukumupenzesha efi? Mulekeni, ni Masaya. Tacitilepo neli kantu. Mwimyeni. Sombi balitwalilile ukubilikisha ati Yesu atalikwe. Penka Pilati alibashine ba Yesu kumfwa. Alibakakulwile Balaba, umuntu balukufwaya, uwaposelwe mwikati pakuti pa bupupa ne bwipaishi, ne kubapela ba Yesu mu kubatalika. Tela! Telela kunuma! Kunuma! Fumako! Musheni enka! Teleniko! Teleni! Tela! Fumeniko! Teleni! Teleni ko! Webo, fuma mu nshila! Ulukwenda pa kukubula. Ima! Ima! Webo, niwe nani? Simoni uwa ku Kulene mwane. Isa kuno. Putule ntambo. Tinta. Endesha. Kunuma. Kunuma. Mulekeni. Katiya fumeni mu nshila. Kunuma, teleni ko. Teleni ko. Tulukumulilileni mwe bashikulu. Nweni pwefi, nweni. Nweni shikulu. Mwe banakashi ba mu Jelusalemi, mwilukundilila. Sombi kamulililila mwe bene ne bana benu. Pakuti ikani ifi fyacitwa ku citi icibishi, nga ku cumine cikaba shani? Ba Lesa bakofweko. Twakukutembelela. Enda! Kuno, tiye! Endesha! Endesha! Katiya! Kawendesha! Tiye! Tiye! Endesha! Kawenda! Endesha! Enda! Pyungeni! Imyeni! Webo bikamo ulupopo. Kakululeni ntambo. Bafitulucileni, Tata. Pakuti tabafishipo ifi balukucita. Alukupulusha bambi, nga alipulushe umwine. Lipulushe we mwine kani niwe Masaya. Salukapo pa mutaliko. Tulangishepo cimbi icimpela mpela cobe. Penka ba Yesu batalikilwe pakati ka baŋo babili mu kumanisha ubushimikishi bwa bakushimika ba ba Lesa abashimikile akalekale lukoso. Ici icakufwala ca mulayo umukulu. Kuno, lekako, wilepula, ndi ne langulushi. Tucite ifi. Tuteye ifi pa palyo. Washuka. Pano ukacita nao shani ili waba obe? Kabili epwali ne malembo peulu pa mutwi wabo agalukulabila ati, "Uyu ni mfumu ya Bajuda." Ulipulushe we mwine kani uli mfumu ya Bajuda. Tauli niwe Masaya? Lipulushe we mwine na fwebo. Taulukutina ba Lesa? Alipokele ukucinwa kuntu kumo, koti ni fwebo. Sombi tabifishepo. Mukandanguluke Yesu, ili mukesa koti ni mfumu. Ndukukulaya, lelo wakuba mu Paradaiso na nebo. Penka impindi ya kasuba pakati, palishile mfinshi ponse pa calo kufika ku mpindi ya kuteyama akasuba. Ne cipembe ca mwi tempuli calikwamukile pakati. Tata, mu minwe yenu napela umupashi wangi. Ikilolo kya fita ili kyabwene ifyakitilwe kyalibalemeshe ba Lesa. Ubuleme bube kuli ba Lesa. Ikine nene uyu muntu ulungeme. Josefu wa ku Alimateya, umuntu ulungeme wa mubumba lya Bajuda, uutasuminepo ukukita uku, alipwishe Pontio Pilate ati amusuminishe ukulalika umubili wa ba Yesu mu kilende ili akasuba ka kukindika takangafika. Tufitulukileni, tulukulonda umubili wa Bashikulu. Iseni mwense, sombi iseni Sabata lilukupalamina. Ulukelokelo pa kasuba ka kutatika umulungu, balile ku kilende ili bapintile ifinunkile bwino ifibanshikile. Balisangile ibwe lyafumako ku kilende. Sombi ili baingile, balisangile ati mubili wa ba Yesu taumo. Nindo mulukufwaila abalabi pakati pa bafwile? Tabamo muno, sombi babushiwa. Langulukeni ifi balabile kuli mwebo ili bali mu Galili: Umwana wa muntunshi akapelwa ku bantu ababipile, ne kutalikwa, lomba pa nshiku ya bushitatu akabuka. Kutikeni, ibwe lyachalamukako. Twachingila, sombi umubili wa Bashikulu besu tamwali. Ati shani, umubili wa Bashikulu besu taumo? Nakabili, abantu babili baboneka kuli fwebo, inkalamba ishalukusasamuka koti kasuba. Balabila kuli fwebo: Nindo mulukufwaila abalabi pakati pa bafwile? Fyachine. Tuketekeleni. Tuketekeleni. Twachibabona, kamuyeni mukalibwene na mwebo. Tamwalipo akantu mu chilende. Bashikulu besu bafumamo. Petilo, mutuchetekele. Ba Yesu balibwenekele ku basambile bambi babili, balibwelele ne kusangalala ku babyabo. Bashikulu babuka icine, baboneka kuli Shimoni. Tatwacibeshibapo pa nshila. Pa kukumala shinkwa, eli twacibeshiba. Ku Emau, censu bo ukuya ku Emau. Ubutende bube nenu. Nindo mulukukatashiwila? Nindo kukanika kulukwishila mu milangwe yenu? Boneni iminwe yangi ne makasa angi. Mubone ati ninebo ne mwine. Ngikateni mwishibe, pakuti umupashi taukwete minefu ne mafupa koti nifyefyo ifi nkwete. Ifyefyo efyo ifi namubulileni ili nali nenu. Ati fyonse ifyalembelwe pali nebo mwifunde lyakwe Mose ne fya bakushimika ne Masamo fikapelelwe pamo. Fililembelwe, Masaya akapenshiwa, ne kubuka pa bafwile pa nshiku ya bushitatu. Mwishina lyakwe, amashiwi akulapila ne kufitulukila ukubifya fikabulishishiwe ku mishobo yonse, ukutatika mu Jerusalemu. Mwebo muli ni mboni ya fintu ifi. Nanebo ne mwine ndikumupeleni ukulaya kwa ba Tata. Sombi mukapembelele mu mushi, ili amakosa akufuma kwiulu tangesa pali mwebo. Lesa amushukisheni, amulameni. Ubukulu bonse bulipelwe kuli nebo mwiulu na mu calo ca panshi. Kamuyeni lomba, mukalukusambisha imishobo yonse, ne kubabatisha mwishina lya ba Tata, ne lya Mwana, ne lya Mupashi Uswetelele. Ukubasambisha ati bakalukulonda fyonse ifi namufundileni. Boneni, ndi nenu inshiku shonse, ukufika na kukushila kwa mpindi. Amen. Icilende ici balelemo ba Yesu ciswetele, balibukile pa bafwile pa kupita inshiku shitatu ukufuma ku kutalikwa kwabo. Bali ne mweo, balukufwaya ukwingila mu mweo wenu. Ba Yesu abene balilabile ati, Nebo ene kubuka, ene mweo. Uyo ulukucetekela muli nebo nangaba ati akafwe, akalukuli ne mweo. Imyaka apepi na 2000 ilipitile ukufuma apo ba Yesu babukile pa bafwile. Kabili bakili ne mweo lelo, koti ni woyo uukililepo ubukulu ukwalula icalo. Abekalikishi abakulitota abaikele mu myaka iingi ipitile balishile ne kupitilila. Imfumu, abasambisha ba mano ne bapupishi balishile ne kupitilila. Sombi ba Yesu bakili ne mweo lelo. E muntu uyo upuseneko uwikelepo mu calo ca panshi. Ukufyalwa kwabo kupusene. Ibaibolo lyatubula ati balifyelwe kuli Maria umushike. Umweo wabo wali upusene. Umweo wabo wali ne mekalilo ayakilile pa buntunshi. Balikele umweo uuswetele uwakubula ukubifya, ne kulukita ifimpelampela ifikulu ukukila pa muntu onse. Amashiwi abo ali apusene. Balukupela ubutemwe, ukufetulukila ne nshila iya bukumo iya kwikalilamo kuli babo bonse abangabapokelela ati bakupulusha na koti ni mfumu. Konse ukufikila amashiwi abo, kulifyelwe umweo wa bukumo, uluketekelo ulwa bukumo, ne kya kubakilapo kya mekalilo a muntu. Imfwa yabo pa mutaliko yalipusene. Imyaka 2000 ipitile, ba Lesa batumine umwana wabo uuli enka, ba Yesu Kristu mukuba mulambu pa kubifya kwa bantu bonse. Balimufwilile ni mwebo. Ukubushiwa kwabo kupusene. Panuma ya nshiku shitatu ikimpelampela ikikulu mu kyalo kyalikitilwe. Ba Yesu balibukile pa bafwile. Ukufyalwa kwabo, umweo wabo, imfwa yabo, ne kubuka kwabo fyonse filukupela bumboni ati ba Yesu bali ni babo abalukulibulishisha ati bana ba ba Lesa, abakupulusha ba bantunshi bonse. Ababenka ba Yesu Kristu bali ne mweo lelo. Balukufwaya ukwingila mu mweo wenu, ukufitulukila ifya kubifya fyenu, ne kumupeleni amakosa akwikala umweo ufulile. Kutikeni ku mashiwi yabo. Iseni kuli nebo, mwense mwe mwakatala ku milimo na ku fipinto ifilemene, eli nakumupeleni ukutusha. Nebo ene nshila, ene bucine, ene mweo. Tapalipo umuntu uwakwisa kuli ba Tata pakubula nebo. Ibaibolo lilalabila ati, pakuti bonse balibifishe ne kupelela pa buleme bwa ba Lesa. Kabili lilalabila ati, pakuti ukulambulwa kwa kubifya ni mfwa, sombi impesa ya ba Lesa ya kupa lukoso mweo wa muyayaya muli ba Kristu Yesu ba Shikulu besu. Ili ba Yesu bafwile, balilipile umulo wa kubifya kwesu. Bukumo balilyanshikile ukwisa ne kwingila mu mweo wenu. Bona, ndimakene pa mulyango ndukukonkonsha. Kani umuntu omfwe ishiwi lyangi ne kwisula pa mulyango, nakwingila muli ye. Ukwishiba ubutemwe bwabo ne kufitulukila kwabo ne kupoka umweo wa muyayaya, ulyelelwe ukubapokelela koti mulambu wa ba Lesa ne kubeta ati bengile mu mweo obe mu kuketekela. Kani uku e kufwaya kwa mutima obe, ungatembela itembelo lya kuketekela na ba Yesu bakwisa mu mutima obe. Ungatembela itembelo koti ni lili. Mwe ba Shikulu Yesu, ndukumufwayeni, namutoteni pa kumfwila pa mutaliko. Naisula ikibi kya mutima wangi, ne kumupokeleleni ati bakupulusha bangi, na koti ni ba Shikulu bangi. Ikalikeni umweo wangi, ne kundenga muntu uyo mulukufwaya ati mbe. Amen. Kani ili itembelo lyabulishisha ukufwaya kwa mutima obe, ngo ulitembele bwenka buno bukumo apo ponse apa uli. Ngo ulukundonda panuma panini panini ili ndukushimbula ishiwi limo limo. Mwe ba Shikulu Yesu, ndukumufwayeni. Namutoteni pa kumfwila pa mutaliko. Naisula ikibi kya mutima wangi ne kumupokeleleni ati bakupulusha bangi na koti ni ba Shikulu bangi. Ikalikeni umweo wangi. Ndengeni ukuba muntu uyo mulukufwaya ati mbe. Amen. Pano ili watembela itembelo eli ilya kuketekela, ne kubeta ba Yesu ati bengile mu mweo obe, ungaba na bucine ati balingile, pakuti balilabile ati bakengila kani wabepusha. Kabili ungaba na bucine ati ifya kubifya fyobe fyafitulukilwa, waba mwana wa ba Lesa, kabili uli ne mweo wa muyayaya. Kani ulukufwaya ukwikala umweo uwiswile kabili uufulile uyo ba Yesu balaile, ulukwambala nabo inshiku shonse mwi tembelo. Ubone ukwanshika kwabo ukwa kukankamana ukwa pa mweo obe pa kulukupenda amalembo. Kabili ulukukumankana na bambi ababatemwa ne kubalonda. Ikya kupelako, ngo ulukulanguluka impindi shonse ukulaya kwabo ukwa kukankamana. Teti nkamusheni neli kumulekeni. Boneni, ndi nenu inshiku shonse ukufika na ku kushila kwa mpindi.